2016 athi mamncane ngithenga uPoison ngibulala ubaba. Angithi emshadweni sisi wami lo ngithi mina ngoba ngithi sasiba u4 ekhaya washona kuqala engakashoni ngisho umama nobaba. So sengisele ngedwa emshadweni umama nobaba. So mengibulala ubaba mina mengitshele futhi uqhamuka imoto uyayibingelela. Yabo umuntu umfense nje ukuze phela yabo abone ukuthi yabo. And mina yabo indlela engiyiyona umuntu mengibuka yabuthi lengane izothile nje akusiwo umuntu khona umuntu ombona ukuthi ayiloko umfana kuba umqwayisi lo ungambuzi mina i reputation yami nomzimba wami that time ayithe ngisayisidudla so umuntu mengibuka kabuka ukuthi ayibo lengane iyaqwayiza somsebenzini uzabuke ngoba sengiblow kiss nami phela sengifensa yezwa leyo nto abona hayi shothi nayo uyaqwayiza hayi and angifuna uqama ngabhuti hayi imali ngangiyithola because omunye azasho omunye athi mhlawumbe omunye azathi hayi okay jaso njani so dlula sithethe into yokugqoka ngokuhlezi ingqoke efishane ufuna ukungisa la ehlala khona ngokuthini uyabona ebusweni umuntu mengibuka ngibukisa ngathi ngumqwayisi yabo but ngokuthi phela thina siyazana naye